Posachedwapa tikuonesani interview imene Banda anacheza ndi Felix Njawala amene ali mneneri wa chipani cha UTM lero lino pa 2 November 2024. Takhalani pompo ndipo tamvetserani. Kwambiri Brian, ndinkani yovuta kwambiri. Koma poti imafika nthawi yokuti mayenera kuvomereza kuti chachitikadi ndi pano tikudutsano period imeneyo yovomereza kuti chinthu chidi kukhala ngati chinachitikadi. I know kuti a day asadati CO2 muda kumana pachireka akuchokera ku South Korea. Just and if you're not comfortable to talk about it, feel free not to comment. But I wanted to know how are you healing? Brian, chimene chinachitika mene amachoka ku Korea. Yes. And then we are in South Africa. Yes. So he called me. Mkulu tukumane. Pali zinthu zina zokuti ndikupatsireni. That was on a Saturday? That was on a Sunday. Oh, Sunday. Sunday morning. Okay. Kumaliro mwapita. He was asking me about maliro kwa Raf. Okay. Kasambara. Yes. Yeah, the late Raf Kasambara. So ndinane kuti apa ndipo ndikukonzeka kuti ndidzipita ku maliro. Okay. Ndiye akuti okay, ndiye kuti mwachoka ku maliroko akanyamuka mundipeza ku airport. Or ndikupezana ndege ikafika. So titachoka maliro kwa akasambala akunyamuka kumapita ku airport. Yes. No, in fact ndanyamuka nsanga fachuti maliro amatenga nthawi. Okay. Ndi ndanyamuka kuti ndikangokumana nawo ndege kachitalandi ndi ndizikadikirira no maliro fachuti maliro so amapita kuchireka komwe kucha. Okay. Yeah, so nafika umene kucha nadikira ndege inafika South Africa ya Malawi Airways. Basi anabwera tinakumana tinakambirana zimene amafuna tikambiranezo zinthu zina zimene amafuna ndipatsirezo, then tipameneno amakamba za kumaliro amakupatsirani ja no panali zinthu zina zimene ankandipatsira. Okay. Yeah, so anamba kukamba nkhani ya kumaliro. Okay. Kuti ano maliro akanafika nsanga panopo ndikuti ndikanango ona nkhope kuti fandatopa kwambiri ulendo. Yeah, so ndikanaona nkhope at least ndiaone ndatonthoze Kasambala zikanakhala bwino kwambiri. Let's hope abwera ndege isananyamuke. Ndiye kenako nthawi yokwera ndege inakwana kuti akakwera ndege ananyamuka. Atafika pa khomo la ndege ija anayima because maliro ajaso anala kufika. Okay. So anayima ujamonena kuti because amafuna apita akaone nkhope. Yeah. Komanso anaona kuti ndege inso ikunyamuka. Ndana baskena kwa nakanga tino kutembenukaso ndikukwera. And that was the last time imene iwo ndine tinaonana. Atafika ulilongwe panali zina zimene timakambirana ma updates imene zinthu zina zilili tinayankhulana ndithu mamawa asananyamuke tinamba kuyankhulana ma 25 khani zina tinawekezana chama ine message yanga yomaliza imene ndinayankhulana nawo inali ya 8:15 mamawa. Okay. Kuti no basi pamepo akupita ku airport. That was it. 12 o'clock ndinali ku office. I got a call from Zondi kulilongwe. Akuti can you check kumene koko kuchireka because ndege kunoko ya bwana sinafike. Akuti yabwerera koma kulilongweso sinafike. So I was like what is happening? Ntamwe naimba ku Likoma kuchita check airport ya Likoma, then I called kuchireka ndimene amanena kuti kunoko sinafike. Then I called azinzatu kuti
nawonso adziwe zimene zikuchitika kuti nawonso mwina akhozopanga check. Brian inafika kuti kungokhala kuti osadziwa kuti choyena upanga ndi chani, chachitika ndi chani. Tinangotenga nawe paja ulendo kuyang'ana kuchileka kuti tikaone mwina kapena mwina kuchileka yafika kupeza ndegeso kuchileka kuja kulibe akutawa kuja anatipangira check kuona kuti ife situkuipeza. So inali nkhani yovuta kuti tidziwe chimene chikuchitika. Basi then that's when we left for Lilongwe kuti mwina tikambe kuyang'ana kuti kodi ino yalowera kuti kapena yatera kuti, because aliyense amaganiza kuti kapena mwina yatera kwina kwake. Yeah, so ndimene zinakhalira tinafika ku Lilongwe kukhala tinayamba kuyang'ana kuthandizidwa ndi azinzathu ena amene amadziwa za ndegezi kuti mwina ayambe kuchita trace, ena amene amadziwa za moto kuti ayambe kutifufuzira kuti kapena kwina kwake aona moto pena pake. Napezoka kuti nthawi imeneyo moto umene umaoneka tikachitako check umakhala kuti mwina panayaka chire palibe pamene tinapeza kuti kunali moto umene kunachitika ngozi. So timakhalabe tikufufuza usiku wonse mpaka na the following day ndimunjano zinkayamba kumveka tsopano because mayankhula naso nthawi imene ndi anyamata achipani ku northern region amene analowa ntchire kumakayamba kusaka. Basi kenako ndimene tinamva muchoti pachitika ngozi and onse anali mndege atisiya. Very difficult. Yeah. Kuti somebody amene mwayankhulana mama onse. Yeah. And kuuzana zina ndi zina. Pali video imene mandi sinimafuna kuiona ya. Okay. Nthawi imene timatuluka mu lounge muja kuti akukakwera ndege. Yeah. Pachileka. Esene guy amatenga video. Okay. That's the last video imene ineyo ndili nayo yokuti ndinali ndikuyenda ndi a vice president. Amatenga ine ndisakudziwa. Ndi ananditumizira video imeneyo atamva za ngozi kuti nakutenga tu video iyi dzulo lija. Ine kuiona video ija I'm like ngona kuti munthu zona tinayi naye koma basi wapita. So izakhala zovuta kwambiri kuti one kuti timvetsetse chinachitika ndi chani, two kuti no kuchivomereza kuti zoonadi zinachitika. It's been very hard, Brian. You were very close to the late Vice President Saulos Chilima. What kind of a man was he? Mungachite describe Bwanji. Anali munthu odabwitsa kwambiri, odabwitsa Brian. Chifukwa chonena kuti one samasunga udani. Okay. Yeah, samasunga udani ndi munthu aliyense. And anthu ena mwina pomaona amatha kumaona ngati munthu uyu ndi ineyo ndiye kuti mwina sinnamulakwire. Koma munthu onena kuti mwachirodzo kuti uyu anamulakwira munthuyo. Koma kumakhala naye mwansangala samasunga ati iye amatiuza ifeyo bwanacho kunena kuti ndilibe nthawi yokuti ndizikhala ndi maudani ndi mtima mwanga chifukwa life is too short. Amakonda kugwiritsa ntchito mawu amenewo. Palazenzawo ena amene ife timachita kuti munthu uyuyu anapanga chipongwe chakuti komopeza kucheza naye bwinobwino kunyumba kwawo kubwera kukhala kumamwa naye bwinobwino madrink kucheza kukamba nkhani osakhalanso kuti ali ndi china chakenso ku mtima ayi. So anali munthu wamtundu otero. Chachiwiri ndi munthu amene ngakhale ineyo ndi madabwa anali munthu wachikhulupiriro china chake chodabwisa. Okay. Ikakhala nkhani ya ku church palibe chimene chimachita substitute nkhani yopita ku church. Kaya kuli ntchito ya mtundu wanji koma nthawi ya kupita ku misa amapita 6 o'clock every morning. Amapezeka kuti akuuzani kuti tiyankhulana ma 8. Anali ndi routine ndithu yonena tapita kai ku church akabwera apita ku gym. So munthu amanali munthu odabwisa, kapempheredwe kake kanali kodabwisa. Okay. Chinthu china anali munthu wa olimba mtima. Ngati panopo ndinganene kuti malawi munomo anthu ambiri ngati ali olimba mtima. Anatengera chitsanzo kuchokera kwa the late Dr. Chilima. Samachita mantha pamene pakufunika kuti paende chilungamo amafuna kuti paende chilungamo. So ndikhoza kuti ndi munthu amene kwa ineyo ndimaona kuti anali munthu odabwitsa komanso inenso ndinaphunziramo zambiri kunena kuti munthu
ukamakhala usama chifukwa mawu amene amakonda kuagwiritsa ntchito anthu ambiri amadziwa zoti amakonda miyambi okay koma nthawi zambiri akamayankhula zinthu zimakhala zokuti umaterero kumaona china chake kumati tsono anadziwa bwanji kuti ichi chidzakhala chonchi anadziwa bwanji kuti ichi chidzakhala mwanjira ina tikhoza kuti he was an extraordinary person extraordinary sanali munthu wamba mwanjira ina ndingotero ndi munthu woti anali wodabwitsa zochitika zake. Tinakuita nani kuti timve kuti kodi convention ikuyenda bwanji chifati kudziwa kuti convention ikubwera so we needed kuti timve kuti kodi ku UTM chuchitika njiani but we couldn't have started that conversation. We thought we should give you some time to reflect on your president, your friend. Kuchipani kuzili bwanji tsopano zo mkwambiri hata mwali na mtsogolero wathu aliyense anali odzidzimuka, aliyense anali odabwa, aliyense anali wamantha. Ndiye chilichonse chimene chachitika kuyambira pa 10 June kufika lero ndimafuna kuti Amalawi asamadabwe nazo. Okay. Dr. Chilima anachoka nthawi imene palibe anali ndi plan yonena kuti akadzachoka awa tidzapanga zakuti. Plan imene yoyo anthu tinali tilibe ma plan mwathu because sitinayembekezere kuti chinthu chimene chikhoza kuchitika. So mukhozopeza kunena kuti pakapa kuchitika zinthu zambiri kuchipani zambiri koma zonse zija zimachitika kapena zakhazi kuchitika kuti chinthu ichi chikhale cholimba. Munthu anachoka uja tinganoti pangapezeke munthu mmodzi amene akhozopanga Dr. Chilima lero Malawi munomo mwina amene ine ndisakwadziwa koma kwa anthu amene ndikwadziwa it will take a couple of people to have one Chilima. Okay. So that's exactly zimene takhala tikupanga kuchipani kucha kuti izi bwana jama zipanga chotere kodi amene amazikwanitsa ndani, izi amazikwanitsa ndi uyu, izi amakwanitsa ndani uyu. Ndi kugawana kochita zinthu koteroko ndi kumene kwakhalanso kumapezeka unena kuti pena umakhala ngati tikukhulana, pena umakhala ngati zinthu zasokonekera kumano chifukwa cha kachokedwe ka mtsogoleri wathu kanali kodzidzimutsa kwambiri. Panopo ndi pamene chinthu chayamba nokuoneka kuti chikuyenda no bwinobwino. Okay. Chifukwa chokuti zonse zakhala ngati zamba kugwirana koma tinali mu nthawi yovuta kwambiri yonena kuti tikanakhala kuti Mulungu sana titsogolere chinthu ichi mwina chikanaphwasuka koma sichinaphwasuke sinaphwasuke. Ndipo ndi UTM ndi chipani cho panopo ndinganene kuti mwina mwazipani zina zimene zili Malawi muno zolimba UTM so yasanduka chipani chimodzi cholimba chifukwa chadutsa mu nthawi imene chaphikika kuphikika kumene kwachitika pamene papapo kwachipanga chinthu chikukhala chinthu cholimba kwambiri. Ena amanena kuti there is no UTM ngati Chilima kulibe chifukwa ndofunsa kuti chipani chilipo be chifukwa ena nkanena kuti the party centered around the late SKC. Yeah. And that is true. The party centered around SKC. Okay. That is why ndanena kuti kuchoka kwawo chinthu ichi chinakhala kuti no chagwedera kwambiri muli mantha anthu sakudziwa kuti tipanga chani. Nchifukwa ndanena kuti sakanapezekapo mmodzi ofanana ndi Dr. Chilima pamafunika gulu la wanthu aliyense atengeka modzi kamene Achilima kapena ziwiri zomwe Dr. Chilima anali. Okay. Ndi zimene zozono zimene ndanena zija kuti zakhala zikuchitika lero tsopano mupeza onena kuti chipani ino chamba kukhala no chipani pachoka ndi zimene zachitika panopo. Okay. Kuti no anthu sakuyang'ananso munthu mmodzi. Ineyo ngati Njawala poyamba mukayang'ana munthu timayang'ana munthu mmodzi. Okay. And siutinso timaletsa ayi timanena kuti nzoonadi kuti Dr. Chilima apo UTM apo Dr. Chilima wa ndamphamvu kuposa chipani. Okay. Timaonena zimene zonse. Okay. Kumwalira kwawo anthu onse amene amakonda Dr. Chilima ngati munthu anachita transfer allegiance yawo kuchoka kwa Chilima kuja Okay. ndi kuyipititsa ku chipani. Okay. Chifukwa chokuti
iwo akumaona no chipanichi kuti ndiye Dr. Chilima ndifake mupeza onena kuti onse amene nthawi imene jankanena kuti ineyo si wa UTM koma ndimangosapota Dr. Chilima lerolo anasanduka nokhala wa UTM chifukwa chilena kuti akuona kuti ali ndi udindo ofunitsitsa kunena kuti legacy imene Dr. Chilima adayisiya isafe ndifake no chipanichi chalimba lerolo mupeza kuti pano mmene zinthu zilili mdziko muno anthu chidwi chawo chonse chili pa convention ya UTM kodi ku UTM apanga zotani chifukwa akuyang'ana kuti ndi alternative imene mwina yatsala mdziko muno ndi champhamvube today chipanichi chili ndi mphamvu chifukwa chokuti masupporters a chipani cha UTM amene anali kuti a UTM aphatikizana ndi masupporters amene anali a Dr. Chilima apangano tsopano seaja panopono asuntha ena amene allegiance yawo inakhala kwa Dr. Chilima amangosirira zimene Dr. Chilima anali asuntha amene aje panopono akuyang'ana UTM kuti ndiye chimene tsopano Dr. Chilima watisiyira andakuchiteteza chifukwa pakadali pano olo mafoni amene timalandira ofuna kuti kodi zinthu zikuyenda bwanji chondetu kumeneko anyamata inu chondetu kumeneko musapange masewera chifukwa chonena kuti anthu ayakya chikhulupiriro nena kuti UTM ndi imene ikhoza mwina kuti sintha zinthu mdziko muno ndiye mafuna nenechi Brian kunena kuti panopo pamene ino yafika UTM paja pone kuti olo ineyo ngati Njawala lero ntalengeza kuti ndasiya UTM anthu aja suti anditsatira chifukwa panopo anthu aja alaligned kuchipani palibe ku UTM pano amene anganene kuti ineyo ndasiya chipani basi ndiye ndikupita ndiye kuti no basi anene kuti chipani chatha ayi chipani chino panopo chakhala no chipani cha dziko ana athu adzachipeza adzakhala adzachiyendetsa chifukwa chokuti imfa ya Dr. Chilima idzala mbewu ina yake imene panopo ikuphuka ikukula ndi chinthuno chimene sichingathenso kungo wina wake kungo chiseweretsa so ineyo kuti kuolo ndikakhala chonchi ndimamva kunena kuti ntchito imene ndikugwirira ntchito ma members a chipani cha UTM ndisadzimve ine kuti ineyo kungoti ndachokapo lero chipani chatha ndiye no si UTM mwina kapena zipani zina koma UTM pamene yafika pano olo ine tati ndasiya lero utandapanga resign ndisayembekezere kuti onde kuti chipani cha UTM chita ndi chamangano foundation yabwino kwambiri so convention ilipo pa 17 convention ilipo pa 17 17 November ikakhalira ku mzuzu nditude can you confirm numbers are and how many they are interested ku president wa chipanichi and if everyone has paid nomination fees ziko mkwambiri Brian anthu amene akuyima ku convention pa maudindo osiyana ndi ambiri poyamba ngakhalenso munamva president anga achipani Dr. Michael Usi zausi tikamba anadandaula fuwa pali nkhani zoti tikambe zausi komano ndimafuna ndikambe kunena kuti anadandaula nkhani ya nomination fees kuti no mwina tachulutsa kwambiri aliyense amadera sonkhawa kuti ndi mmene economy ili mwina adikapena anthu mwina sakwanitsa surprisingly Brian kwapezeka kuti ma position ena anthu ndi atatu ma position ena anthu ndi 4 ma position ena anthu ndi awiri so zoti 20 million ndi yayikulantha akupereka ma 20 akupereka ma 20 plus iso nkunena kuti iyi ndiye nomination fee ndapereka komanso ndimati mwina kukhala kena kake koperewera ndimati mponyeko soka 10 million yaka zochitika kuyuvimo zochitika anthu amapereka 2.5 million ngati ma directors nkunena kuti koma fundraising imene ikuchitika effectively ndi fundraising dinner next week pa 8 ndi akumanena I think pa 9 akumanena kuti ineyo ndikufuna ndigule table imodzi ya anthu 10 kuti mwina ndibwere ndi azitsogoleri kapena ndibwere ndi anthu akumudzi kwathu after kuperekanso ndalama wapereka 2.5 million ndikunena kuti komanso ndikufuna ndiguleko nanenso ndichite support because they know kuti ndalama izi zoti zikagwiritsidwe ntchito ku convention kuja so ndizo nzonena kuti ndi chimodzi somwe chimene chikuonetsa kuti chipanichi tsopano chalimba chifukwa ngati munthu akukhala ndi chidwi
kupereka ndalama imene yoyo kuti akhale mtsogoleri wa chipani kapena kupereka ndalama imene kuti atumikire chipanichi mupeza onena kuti zikusonyeza onena kuti chipanichi nchamphamvu komanso anthu akuchikonda chipanichi fapo munthu sungapereke 2.5 million kuti ukakhale udindo chinthu chosakuchikonda akakalephera mudzabwezera ayi imene yotu ndi contribution yawo okay koyambirira munthu asanafune kuima udindo ndi member wa chipani okay mamembers onse a chipani cha UTM akuyenera kusonkha ndalama zopangira convention okay so awanso amene akukaima maudindo ndi mamembers iso so imene akupereka iso ndi contribution yawo okay otola kanakhala kuti sakuima alipo ena sakuima maudindo koma akupereka ndalama sakuima udindo wina uliwonse koma akupanga contribute because ndi chipani chawo okay so ndalama iyi ndiyoti igwire ntchito so kumene koko akakalephera sikuti pakhala nkhani kuti ndalephera ndi president yes pali anthu angati can you confirm Pao president ndi information imene ndili nayo imene ndaona because izi ndikamba za amene ndaona akufuna because kumene kukulowa ndalama ife situkudziwa kuti no amene ali kumene kuwalipira ndani watenga mafomu ndani chifukwa choti akupanga zimezo ndi committee yapadera koma you have access no the only information ndingakhale nayo ndi ya amene ndikumaona magrupu mwathumu komanso amene akuyenda kupanga kampeni ya president ndi amene ndikhozonera kuti alipo okwana mwakuti alipo angati pakadali panopo amene aonetsa kuti afuna kuima president maina amene ndikuwadziwa ndi anthu 6 yafika 6 kodi ndi 6 ife timadziwa 5 inali 5 komano panopo ndi 6 tayamba ndi maina pali a current president Dr. Usi pali Dr. Mtumbuka pali Dr. Patricia Kaliati pali Dr. Kabambe pali Fredo Kalua pali Engineer Kambala so ndi 6 on the 6 mutseka liti ku nomination ndi kulipira titseka Monday titseka Monday date njani Monday pa 4 November koma panopo ambiri alipira kale lero loso ndi matu akulipira 20 million yo 20 million akulipira sausa nkada ndaula kuti yakula that was the concern imene anali nayo and kumene munkakambirana za 20 million ausa anali komweko kunalibe makomiti amene timakambirana nkhani zina zimene timakambirana ku komiti zimakhazo kuti sizopita ku gulu 1 2 tikapanga decision ya ku komiti it's not for public consumption kuti adziwe kuti amene anali mu komiti imene indani faziganizo zina zimakhazo onena kuti mwina anthu akhoza mafunso kuti koma chiganizo chimene chinde chinaenda bwanji so maybe ndisakambe kuti analipo kapena kunalibe koma ndingonena kuti ziganizo zonsezi ndichifake zimakambidwa pagulu chifukwa chonena kuti ziganizo zimene zinapangidwa so concern yawo inali imene yonena kuti ndalama iyi ndi economy imene ilili mwina anthu ena sakwanitsa so zangu chita mwa funso langa lakuti funso langa ndikuti chani iwo podandaula pamtetete nkhani isama idziwa ya 20 million iyi ndiye ndimafuna ndipemphe imene iyi mundilole ndiyakuchipinda tikakambirana tokha zathu zakuchipinda kuti kodi pamene papa committee itapanga peg pa 20 million sida akadziwitse a interim president no ngati amalengeza kusonza kuti anauzidwa koma zoti kumene timapanga ziganizo iwo analipo kunalibe kapena zinapangidwa kuti imeneyo ndiloleni ikhale yakuchipinda kwathu tikakambirana tokha tikakhala kuti takumana tizikakambirana nkumaona kuti kodi apa pakuti bwanji zikuti bwanji koma nkhani yayikulu kwambiri ndionena kuti the good thing is aliyense akupanga campaign ma presidential candidate wacho akupanga campaign onsewa akumana ndi including interim president akupanga onse akupanga ndikati onse nde kuti ikupazupanga include he is not the interim president he is the president he is the president of the party because constitution yathu imanena kuti pamene president wasiya kapena wachoka kapena watisiya vice president amakhala president amachita assume the powers of the president so
andi munalandira ndithu kuti nda president. Yes, kwambiri. That's why akugwira ntchito ngati president wa chipani. Because analandiridwa. He's the one amene amachita chair ma meetings tikamapanga chifukwa ndi president wa chipani. So including him akupanga nawonso makampeni awo, Kambala akupanga makampeni awo, Dr. Kaliata akupanga makampeni, Akabambe, Akitumbuka onsewa akupanga makampeni kumema ma delegates kuti pa 17 akawa votere. So mwa 6 iwa alipira ndangati 20 million. Menda nenera kuti siningati odzoti alipira ndangati pokha atandiuza ngati ineyo yena andiuza. Akuuza ni ndani? Ngati Dr. Patricia Kaliati amandiuza lero mamawa kuti akapereka mapepala awo lero. Ndiye kuti ngati akapereka mapepala kusonyeza kuti analipira kale. Ndinaona Dr. Ntumbuka ndi Dr. Kabambe akapereka mapepala awo dzana. Ndiye kuti sungapereke mapepala usanalipire. Lero ndakumana ndi engineer Kambala ku National Bank Top Mandala. Akundiuza kuti amafuna akapereke mapepala awo lero koma chifukwa choti fuel sanampeze ndi apanga mande. Nawonso ndiye kuti kusonyeza kuti ataninso alipira. Chifukwa sanga kapereke mapepala asanalipire. Ameneno sanandipatse information because information yo ndiyoti timangouza nanu ngati tikucheza sikuti akuyena odzandiuza koma anu ngati awamona kuti ndangokumana nawo awo mwina timayankhula na zina angondiuza kuti ineyo ndikupita masanano so enawo ndinaona atapereka amene ndiudziwana amenewo so enawo mwina apereka koma mwina sindikutani sindikudziwa ifa yoti sanandiuza. Tichite break pang'ono timwere madzi tikambirana nkhani zina posachedwapo. Ngati mwango tipeza kumene mukuonera ndi program ya Times Exclusive pano pa kanema wa Times ndi the Honorable Felix Njawala amene ndi mneneri wa chipani cha UTM. Zikomwambiri ndinaonera program imene munapanga ndi a president. Dr. Michael Usa president at a vice president adziko. Munafusa Mafunso Omwe. Analamsisha. Yes. Anayankha kuti sananene kuti tinatuluka kapena sinatuluka. Koma ananoti pali ena akhoza kuuzani kuti tinatuluka. Pali ena akhoza kuuzani kuti sitinatuluke. I think ndimene anayankhira. So ineyo ndili mugulu la anthu onena kuti tinatuluka. Chifukwa chonena kuti tinakambirana ngati chipani ndikugwirizana kunena kuti tikuyenera kuti tituluke mu alliance. So tinatuluka mu alliance. And iwo ngati mtsogoleri amayankhula on behalf of magulu mwina anthu awiri amene alipo kapena tingoganiza kuti mwina kuli gulu lina nanga samanena kuti kuli anthu ena akhoza kukuuzani. Pali ena akhoza kukuuzanize. So ineyo ndikuyankhulirano gulu limene likunena kuti tinatuluka chifukwa ndi gulu limene linakhala pansi nkukambirana ngati executive ya chipani kunena kuti tachoka mu alliance. Brian kuchoka kwa mu alliance sinkhani yonena kuti anthu anangodzuka nkunena tachoka mu alliance. Inali nkhani yomwe tinachita kukambirana ngati chipani. Ndiponso ndimafuna ndinene pano ndikamayankhula zinthu sindimayankhula zinthu ngati Njawala. Pena amanena kuti ena amatamu mukanga mumatsutsana ndi a vice president. Sindimatsutsana ndi a vice president. Pamakhala kuti ine ndikuyankhulira zimene gulu lina amene executive yatani yakamba ku chipani. So that is my question. Yes. Kuti mukamakumana a vice president you amene ndi a president yanu. Samazidziwa and why are you contradicting yourselves to public? Okay, ndinena chonchi. Ngati pankhani ya alliance, I think him as a leader being vice president wa dziko obviously pali anthu ena mwina awiri atatu amene amatha kuwauza kuti ndikukanga tife sitinatuluke mu alliance kapena. So maybe iwo ngati mtsogoleri akuyeneranso mwina kuyankhuliranso anthu ngati ameneyo. That's why mwina sanayankhe outright kunena kuti ifeyo position yathu ndiyotere kapena ifeyo tinatere. Koma nkhani yayikulu ndiyonena kuti as a party tinachoka mu alliance and mene tinachoka mu alliance tinalengezanso kuti tachoka. So sinkhani yokuti tinene izi kapena izo ndi nkhani imodzi tinachoka panopo sitilinso mu alliance. Do you recognize you personally
Michael Usi as president wa chipanichi? Yes. You do? Yes, I do. Okay. I do. And the chilichonse chimene timapanga ku Chipani amakhala kuti chairman wathu ndi Dr. Usi choyambirira. Chachiwiri timayankhulana pakakhala zinthu zina zofunika kuti tifunsane ngati munthu ndi mtsogoleri wake. Yeah. Pena ndi mtsogoleri wako mmakhala mmalangizana zimene zonse timatha kuchita. Timakhala nkulangizana kuti mwina apa sikuchita bwino, mwina apa inenso andiuze kuti apa sikuchita bwino, nanenso mwina nyoti mwina apatu Mr. President mwina tikanapanga chonchi. Timayankhulana zimene zozo because I recognize kuti he's our president. In fact amene angadziwe kwambiri kuti Dr. Usi ndi president athu mwina ndine. Okay. Yes. Ndiye kusamvana kukumabwera chifukwa chani? Palibe kusamvana. Ife timaona ngati pali kusamvana. Inu mumaona ngati pali kusamvana, koma palibe kusamvana. From umatsutsana in public. No, kutsutsana in public sizotanthauza kuti anthu simukumvana. Okay. Ayi, sizotanthauza kuti anthu simukumvana. Kukanakhala kusamvana mmene ndabwera pano munde kuti bwezi even tone yanga bwezi mukumachita kumva kuti anthu kwasamvana atu. Poyankhula ndi otsatirawo ku nyumba yawo ya boma ku Lilongwe, we got the insinuation yoti zinthu sizili bwino. Ngati kuti inu mungodzipangira iwo sakudziwa. Tidamva bwino kapena sidamva bwino? Nkhoza kuti munamva bwino, Yeah. malinga ndi mmene mwina munamvera. Yeah. Koma kuti poti anthu kulongosola zinthu nthawi zina timalongosola mosiyana. Yeah. Ndinafuna nditamvetsera bwinobwino kuti kodi nkhani imene imakambidwayo inakambidwa motani. Yeah. Yeah, so tsiku lina ndipanga interview wayana and amadandaula kuti sono inuyo mtsogoleri wanu amapanga press conference sono inu osamvetsera. Koma ndafufuza napeza kuti kunalibe press conference. Okay. Inakhala kuti amakumana ndi ma delegates. Okay. Now ma president onse akukumana ndi ma delegates and akupanga campaign. Okay. Now popanga campaign Brian anthu amayankhula mmene atayankhulire malingana ndi mwina zimene ma delegates aja kapena amva nakasi munthu umafufuza kale kuti anthu akuti chani. So nkutheka kuti mwina mfundo zina zikhozokhala kuti zimakambidwa kapena in passing or mwina zinangokambidwa koma osati kuti nzoti zikutsutsana ndi zimene ndi manena ine kuyankhulira ngati Chipani. Chifukwa zikanakhala zikutsutsana sibwezi muone mmene unenera kuti onse akupanga campaign. Sitinanena zoti convention ikhala pa 17, sinanena ndi. Yeah. Kuyankhulira Chipani aliyense akupanga campaign. So zoti nzoonadi kuti pa 17 kuli convention and aliyense akamapanga campaign akuwauza anthu kuti pa 17 ine ndikawina, pa 17 mukandivotere. So iyoyo mwina imakhala kuti one of those things. Koma sikuti pali ndimafuna nene kuti ena amafuna adzipereka impression yokuti ku UTM kuli mpungwepungwe, anthu simukugwirizana. Ku UTM kulibe mpungwepungwe. Ku UTM anthu tikugwirizana. Ndichifukwa tikukwanitsa kupanga zimene tikupangazi. Brian tikupanga organize convention chinthu chamasewe. And the budget ya convention yathu it's about 300 million. And musakugwirizana you cannot raise 300 million. Mwaipeza kale? Ndimene akupereka anthu. Okay. As of yesterday, Yeah. my contribution ochokera ku nomination fees anali close to 170 million. Okay. Yesterday. Okay. My nomination fees anthu amene zimene akupereka anthu. Yeah. 170 million. Yeah. Meaning to say kuti pano kuti kutsala ndi about 130. So zimene akulipira anthu lero mawa Monday ndiye kuti tikhala kuti tafika kutali. Fundraising yathu ya next week ndiye kuti tikhala kuti basi tikumalizitsa the whole budget. So anthu palibe wa business aliyense yako kupatsani ndalama. I can assure you Brian kunena kuti for the first time tupanga convention imene ndalama zake zikuchokera m'matumba mwa members a UTM. Okay. Palibe kumucha wina aliyense amene wadzibecha. Unless mwinano tikamakapanga fundraising next week. Atapezeka kuti ndufuna ndupatse 50 million. Mulandira? Tilandira. Okay. Tilandira chifukwa chokuti nthawi imene tikupanga convention komanso ma activities a Chipani
mmafunika anthu kumene azibwera azikuthandizani and izizi timafuna tipange kaye experiment. That's why sitinafikire kwambiri kaye anthu kuwapempha kuti tithandizeni tili ndi convention tithandizeni semunapemphe kulikonse ayi panopo sitinapemphe timafuna tizione kaye kuti mtsogoleri wathu wapita amene amatipangira china chilichonse amene amayankhula ndi anthu ndi tione kuti kodi ifeyo chifukwa tikamaliza convention Brian tipita ku campaign ku campaign kuja kufunika ndalama ndi timafuna kuti tiziyeze mphamvu kodi tikapanga campaign tikwanitsa ndi tinakhala kuti tisakhale kaye tikugogoda makomo koma tionetsetse kuti tibwere tokha. tikumva kuti akuti muli ndi ngongole za mnanu 4 billion mumachita nazo chani dramas and is the figure real ngati imeneyoyo inenso ndinayimva and ndimadabwa kuti kodi nkhani ikuchokera pati ndimafuna nditadziwa kwenikweni kuti amene wanena ndani komanso timve kuti kodi akukamba nkhani yake iti ifeyo ngati chipani mutizitenga ngongole kuti mufuna mpange nazo chani ndani akuti magali moto seaja tinali ndi ngongole kuyambira 2018 mmene mafika chaka chatha inalino kuti ngongole ya magamoto tamaliza panopo tilibenso ngongole ya galimoto iliyonse imene inatsala ndi ndalama ina yake pang'ono yochepa kwambiri yokuti chifukwa chongono kuti panali transaction ina imene sinachitike mwansanga mmene timaganizira komano kunena kuti kuli ngongole magalimoto ajaulo mutafunsa palibe gamoto panopolo imodzi ngongole zimene zinalipiridwa over a period of kandi almost 4 years 5 years magalimoto angati magalimoto amene lifetili nawo timamva anthu amanena kuti tini magalimoto 200 koma zimene zozo timamva anthu inu muli magalimoto angati mugamoto namba ine mukananduza ndikanakupatsani komano sikuti tini magalimoto 200 ndikufuna ndikambeji Brian UTM kumalawi kunoko ine ndifuna ndikutsimikizireni kulibenso chipani china ngati UTM. Do you know kuti ku UTM munthu amatha kugula galimoto brand new ndikubwera ndikunena kuti galimoto iyi mudzigwiritsa ntchito ku chipani ku UTM wina wake wa ku South Africa maona ma minibus enake wina wake anangobwera from South Africa nkhani uje ndi chipani chanuchi zimene chikuchita chikudisangalatsa analipasa mabasi 4 ma minibus 4 anyuwani kungopereka so UTM ija anthu asamadabwe nayo kwambiri inadzala chinthu chonena kuti anthu amachitenga kuti ndi chathu. Do you know kuti timapanga fundraising ya msonkhano wa ku Nzuzu our budget was 26 million kwacha muzowa kuti anthu amatumiza ku namba ya UTM amatumiza ena 50 kwacha mwina from kaya chitipa wina kutumiza 100 kwacha ndalama zija mpaka na kufika 20 chakuti million zinafika 30 chakuti million zinaso kutsala ndalama zochokera ndi mmene anthu amachikondera chipani ndi mmene chipani ichi chamachikondera si chipani choti olo t-shirt. Do you know kuti UTM anthu amagula ma t-shirt ndikukagawa kumudzi kwawo tinayika mu mtima onena kuti ndi chipani chimene anthu amakhulupirira kuti chinthu ichichi ndi chathu so even nkhani magalimoto zimaseketsa kuti anthu akamakamba chifukwa madziwa kuti awubweretsabe magalimoto anthu apapa pali ena ake kungoti sanachite deliver anangotionetsa kuti takugulirani magalimoto awo even in the absence of the late Chilima takugulirani magalimoto awo ma 36 seater anytime azapanga deliver musatani muzaona kuti zijamane na zija ndisi so ndi chipani chimene chili ndi anthu amene kuchikonda kwake nkodabwitsa kuchikonda kwake nkodabwitsa sabwera kuchipani kwa anthu kuti adzapezeko chinthu amabwera kumene kufa chaonera kuti tikufuna tsiku lina masomphenya achipani ichichi adzakwaniritsidwe anthu ambiri amene amachikonda chipani chamayang'ananso kwambiri mfundo yonena kuti ndi chipani chimene chobweretsa Malawi onse pamodzi sichikulimbikitsa kugawana mitundu. There were calls and I stand to be corrected kuti akazi wawo achilima ayimire nawo upresident wa chipanichi tikumva kuti anthu akhala akupita kumeneko kunyumbako nkhani imene ni mukuidziwa? Yes, nkhani mukuidziwa. And anthu osamapita
kwapeza Madam Chilima ambiri sizimakhala za mutu mwawo. Okay. Zimakhala zoti akuuzidwa ndi anthu kumene amakhala kuti takape mphani amayiwa atithandize ayimirire chipani chakhale president. Ndikwapitadi magulu ambiri kumapita magulu amapita abe mpaka pano. Okay. Sukuti anasiya anthu. Okay. And atsogoleri ambiri akhala akupita amapitabe ma presidential candidate mukwaonawa ena wanso akhala akutani kodi akupitanso kukape mpaka kuti ayimire. Okay. Ngati president wa chipani. Ma presidential candidate amene apita ngati da. Sindinganene kuti presidential candidate wake wakuti kapena akuti. Okay. Ndi angapo ndithu koma sindinganene chifukwa choti sindinafunsa kuti ndikhoza kunena kuti inu yomwe apita. Ndikanakhala kuti mwina munandiuza pobwera kuti mufunsa izi ndikanafunsa kuti kodi ndikhoza kukamba. Koma nonkhani ikulu kwambiri ndionena kuti anthu amayang'ana kuti ndi mayi amene akhala limodzi ndi mtsogoleri wathu nthawi yayitali. Zili zonse zimene mtsogoleri amachita amazimva komanso amaona kuti ni munthu olimba mtima aliso ndi kuthekera ndi anthu amakhala akupita ukapempha amapita ukapempha including yourself. Ineyo ndimayankhula nawo kwambiri nkhani zambiri so nanenso anthu akandituma uthenga ndimayenera kupanga deliver uthengawo mmene ndatumidwira. Inuso muli mgulu lomwelo. Ndiso anthu anandituma nanenso kuti uthenga nakapereka. Sikuti ufuna kuti muyendedwa chedwacha apa. Inuyo muli mgulu lomwelo limene mufuna kuti Mayi Chilima ayimire. Yes or no? Yes or no? Kodi yes or no Brian itu zimezo sindizotana yambisa ndani. No. Nkhani nganene kuti mwanena kuti atsogoleri mwanena kuti atsogoleri akhala akufuna including some presidential candidates. Of course. Ndene ndikufunsa ni inuyo. Kuti inuyonso muli gulu lomwelo. Yes or no? No, ndikhoza khala gulu lomwelo. No. Outside ndikhoza. Yes. Inde kapena ayi basi. Okay. Ndakumvani mukuti ndinene kuti inde kapena ayi. Koma ondrowe ndivange explain. Explanation imene ndinayo. Okay. Bwanji muyankheka inde mutite explain. Ndanena kuti ine ndapititsapo uthengawo. No. Sindikunena kuti wapititsa. Funso lakuti muli gulu la amene mufuna kuti Mayi Chilima ayimire chipani ichi. Yes or no? No. Akanakhala kuti angakonde kutero. Nenso ndikanakonda akanatero. Basi ndikani atatu. Nanga manjanja. Kuti munati yes or no. Ndena ngapapa tu. Mwayanga yes. Mwayanga yes. Ati. Ndiye manjanjirani. No, ndimafuna ndipange explain. So muli gulu lomwelo. Of course. Okay. Chifukwa cha. Ndikira ndikuzeni. Nkhani yakulu kwambiri ndionena kuti mmene ndanenera nthawi ichi kuti kuyuti mwana choka Dr. Chilima ndi munthu amene tusefe tikakhala replacement timakhala kuti kodi replacement akhala ndani. So timaona no madam aja timaona kuti awawo ayinazo zambiri zimene Dr. Chilima aja anali nazo. Ndiye anthu amapita. Like what? Kulimba mtima. You know that woman is very strong. Okay. Pali zambiri zimene tikhoza kunena zoti ifeyo timadziwa kuchipaniko kuti ndi munthu olimba mtima. 1 2 aliso ndi kuthekera. Komanso ndi munthu amene amakonda za youth. Amakonda program ambiri a youth. I think chimene mapangisa ya matambiri kumanota madamu. So anthu akhala kupita kuti no at least madam abwere akhale president ku chipani. Komano amakhala ndi yankho limodzi limene sindingalinene panopo koma for now mungodziwa kuti anthu amakhala akupitabe. That was my next question. Kodi ndi akuti chiyani? Nanga si convention yubwera pose chibaba. Akuyankhani? No. Because ineyo ndisakambe nanga sipano ndikamba za UTM. So timafuna kuti no. Tikamba. Ine ndiye tikamba. Tukakamizani muyankho. Ndikuwuzeni kuti ndi yankho lawo limene sindingakambe pano. Anayankha kuti chiyani? Anayankha kuti chiyani? Sindinena. Chifukwa chokuti yankho ndilawo ndikuyenera kulisiya choncho basi. Tiye ndilekere pamenepo. Atulukira. Ndiyayi. Ndati tiye ndisiyeni. Tisiya bwanji nkhani? Tisira pamenepo. Ankhani sitisiya tu. Inu makhala mukupita, makandidate ena khala kupita, amalawi ena khala kukutumani kuti ayimire. Akuti chiyani ife sitikhalako kumene. Simukhalako. Ikadzafika nthawi yoti mumve kuti akuti chiyani. Nditidzanena. Koma panopo nthawi yoti mumve kuti akuti chiyani sitina kwani. Sitinganene. Ndisi ndikuwuzani. Tu.
akatenga nomination nomination imutseka pamani. Brian, I want to tell you one thing. Ukamayankhula pa gulu chonse. Yes. Pali zinthu umayenera kufunsa kaye mwini wake usanachiyankhule. Okay. Pali zina umayankhula ngakhale mwini wake usanamu. Tikhoza kudzidzimutsidwa. Mandelisa dakwane kuti Mai Chilima akatenga nomination paper. Sindikudziwa. Sindinganene chifukwa chonena kuti sindikudziwa. Koma atati atadzidzimutsidwa sikutinso pali amene atakhale ndi nkhawa. Okay. Palibenso kuti pokamba nawo dzidzimuke mwina mukhala ino. Pokamba nawo aumaticha zimene andiyankho limodzi limene ndanena kuti sindinganene chifukwa choti sindinafunse kuti tikhoza kuwauza anthu. Ndi imeneyo sindinganene. Titamva kuti akatenga nomination paper odzidzimuka ndife inu simudabwa. That's what you are telling me. Nanga simwati kuti akhoza kuti dzidzimutsa mudzidzimuka ndi inu mwina chifukwa chonena kuti nanga simunaganizire kuti zikhoza kuchitika. Inu muona kuti zikhoza kuchitika? No. Ineyo mene ndikunenera panopo kuti palibe chimene sichingatheke, palibenso chimene chili chosatheka, chilichonse chikhoza kuchitika nthawi ina iliyonse. Koma suti ife tingakhale odzidzimuka kapena odabwa kapena hayi chifukwa chonena kuti anthu amakhala kupita nthawi zonse. Mmene tikuyankhula chonchi kuti anthu amakhala kuti asiya ena mafoni ena kutani ena kupita so ndinganizo kuti anthudi akhala kupita koma amakhala ndi yankho limodzi mmene ndanenera loti sindingali kambe fa sindinafunsa. We respect that. Thank you. Muganiza kuti UTM mukapeza president pa 17 mukhoza kuchaya nokha September chaka chamawa kapena mufunabe mupezere mphamvu kwa wena. Ndikufunsa funso limeneli ndaona kuti ma press conference awiri amene akhala kuchitika a opposition mumachita nawo. Ife ona titsiti chikuchitika njani. Pakali panopo Brian ndi ankakainkhani ya ma press conference. Mmene zinthu zilili pali mavuto ena akukhudza zipani zonse. Panopo nkhani yaikulu imene tikumakonda kukhalira limodzi ndi nkhani yakalembera komanso chisankho cha 2025 mmene tikuonera zina ndi zina zomwe zili zofuna kukonza. So tinagwirizana kuti ngati zipani UTM singamayankhule payokha, UDF payokha, DPP payokha, Ford payokha. Zipani izi tonse pamodzi tikhoza kuyankhula nthawi imodzi kuti zizimveka kuti chinthu ichichi si cha DPP. Mwina akayankhula DPP ameke azitanthauzira kuti awangokwiya chabe kapena awa chifukwa choti anacho sanzawo wamboma. Pamene tikakhala tonse pamodzi adziwa kuti nkhani iyi ikukhudza over 80% ya Malawi muno. So azikitenga chinthu chija kuti ncha serious. Muona onena kuti press briefing inachitika dzana meke ayankha dzulo at least zinthu zina achotsa aziyikamo aziyankhamo kusonyeza onena kuti voice ija ikutani kodi ikumveka. So imeja ndikukhala pamodzi chifukwa choti tili ndi chinthu chimodzi chimene tifuna tonse pamodzi chichitike. Mukafunsa nkhani ya chipani cha UTM kuti tikapeza presidential candidate ku convention kwathu. UTM si mene ndanenera panopo si chipani chaching'ono ndi chipani chachikulu ndi chimodzi mwa zipani zazikulu Malawi muno. Chifukwa 2019 samati mapesi auje moto wa mapesi ndipo in fact ifeyodi ndi moto wa mapesi. Do you know kuti moto wa mapesi ndi woopsa kwambiri? Moto wa mapesi kusiyana ndi wa mbawa iwe Brian. Moto wa mbawa ukunena unalepheretsatu chipani cha MCP kulowa mboma mwina katatu 1994, 1999, 2004, 2009, 2014 sicho 2019 2020 wa mapesi utangobwera kuphatikizana ndi mbawa inalowa cha mboma. So moto wa mapesi usi moto wa masewera ndi moto woopsa. Mapesi amene anabweretsa kaujeni kamene kaka I think anabweretsadi kuolondola kuti ndino moto wa mapesi. Chifukwa moto wa mapesi amati moto wa mapesi tu umabuka. Munamva kuti kwabuka moto umakhala kuti moto ndi wa petulo umabuka. Koma sangati kwabuka moto uja wa mbawa tumangoyaka pang'ono. So iyi ndi moto wa mapesi wanyamuka umakhala kuti basi ndi moto okuthira madzi sutani so mateni fake mono onena kuti chipani cha UTM anthu akhala kuyesera ndipo akuyesera mpaka lero kuti mwina chipani ichi akhoza
kuchisongoneza kaya kuchipanga chani mwanjira ina yake koma chakanika chalimbabe chadutsa mu zinthu zovuta mpaka lero chipanichi chili cholimba. So moto simotoonena kuti ndi moto wamasewera ndi chipanichi ndi chachikulu. 2019 napeza 1 million votes tikudandaulaso kuti no mavoti athu ena apapa sanaende bwino koma we got 1 million votes. Zipani zina zikulu zimene zimanenedwa mdziko muno palibe anapeza mavoti 2 million aliyense anapeza 1 million votes. Ena zipani zatha 60 years zina zatha 30 years koma apeza mavoti 1 now ifeyo then hameje nali kuti tamkhala miyezi 8 with at least napeza mavoti 1,50,000 ndi lero tathano dzaka 5 chikhazikitsire ni chipani chathu chichi and mmenda kuzirani mucho nthawi imene timakaponya vote 2019 anthu ambiri ma supporters a UTM analasa analibete chifukwa kuti chipani chichi chinalembetsedwa kalembera wa mavoti atatha. Okay. Ambiri analasa. That's why mapezo kuti ndi ma supporters ambiri koma nthawi ya vote anthu ambiri sana vote pamene lero lonsono akulembetsa kalembera amene akuchitikayo anthu akulembetsa chifukwa choti ndi hope yoti akavotera UTM. Ndio in fact I want to tell you one thing, Brian. Union that olankhani tikunenda peza ni mpata muzienda mwafuse anthu za convention ya UTM chiyembekezo chawo cha convention ya UTM. Do you know kuti anthu even anzipani zina lero la kumanena kuti koma tuku convention takasankhani bwino ife kwathu kutangokhala tikudikirira kutiko kumeneko azipani zina kumati. I'm telling you Brian, and suti ndikunena zitu ndikungonena just ordinary members including ma members of parliament azipani zina they are just holding on kuti aone kuti kodi convention yathu iyenda bwanji tikasankha motani. And that's why even my delegates tikumauza unena kuti convention itu ili mukapanga isi ya UTM mukapanga convention ya dziko la Malawi chifukwa chokuti chiyembekezo cha Malawi panopo ndi convention imene tikapanga ifeyoyi kuti kodi kutulukako zotani chifukwa choti kumeneko ndikumene akuyembekeza unena kuti kutuluke mtsogoleri oti mwina dziko lino alichotse pamene lilipa kuti mwina lipite pena. So you are confident you can go solo? We can go solo because ngati tinapeza mavoti 1 million plus sitinasiyane tu kwambiri ndi zipani zina. If we were 20%, 21%. Okay. Ena anali pa 27%. Okay. Ena anali pa 29%. Tonse anali ma 20%. Okay. So chimene chingofunika ife chonero tiwonjezere maybe another 10% kuti tikhale around 30% or 30%, and that's achievable titakhala kuti onse amene analasa nalembetse anyamata onse aja amabwera mmisonkhano atakhala kuti panopo akalembetse. That's why ndikunena kuti even panopo tikwamema anyamata onse nyamata aliyense akalembetse nzotheka kuti no chisankho cha next year UTM iwine chisankho chifukwa ndi 50+1. Now 50+1 palibe chipani Malawi munomo chimene chitapeze 50+1 including chathu. Okay. Ndemuta ndikuuze nsomani imene titachita ifeyo tindi strategy yathu imene titapange tindi strategy yathu imene titapange sindiulula panopo ya. Okay. Koma muyipeza 50+1 koma tsopano Brian tamvetsera bwinobwino. Yeah. Ndikuuze kuti ndikunena kuti palibe chipani chimene chingapeze 50+1. Okay. Kulibe including MCP. Okay, MCP yo ili Malawi kuno kapena ili kwina kwa ikonkuno inde ndikuti Malawi munomo mulibe chipani chimene andasa kumatitemba kuti fetichita matpatoka. Fine, TMT sakambeza MCP. Okay. Ineyo ndingokamba zonena kuti chisankho cha 2025 UTM anyamata awawa azimayi awawa azibamba awawa anthu awawa akuvutika panopowa akuyang'ana kuti kodi convention yathu tipangako chani. And chimene titapange convention kwathu ndifuna ndatsimikizire tipanga chinthu cholongosoka ndiye panopo ngakhale kalembera kuchitikayo anthu apite akalembetse. Okay. Akalembetse asanoti ife basi fambiri tusakulembetsa. Do you know kuti even kunchisi people are waiting for UTM panopo as I'm talking to you anthu amene analembetsa 2019 only 46% kunchisi ndimene yalembetsa ena onse sanalembetse chifukwa chanalibe chiyembekezo. Ndiye ndifuna kuti ndene kuti kalembetseni pitani kalembetseni masiku awawa awonjezerawa asanathe chiyembekezocho chikubwera. Muonaso zimene titapange aonaso zimene titapange kuche ku convention yathu kuti aona kuti oya ukabwera ko bwino mwene simukamenyana kuti kuko UTM wina ataluza mama candidates matuzaja akasupportana bwino ndo wina kwambiri iniyo muone ndi mu UTM mwakhamu mmene mupeza kuti ma presidential candidate muziyang'ana zithunzi zizi amakhala pamodzi kumadya koma ndi ma candidate upeza agwirana chonchi pena pake akumana pena pake akumbatirana chonchi
UTM mutu ndi chipani chosiyana ndi zipani zina ndifuna ndikuuzeni. That's why timanena kuti munthu ku UTM olatakhala kuti wabwera ali wankhanza amasintha. Because kaja yathu ya nkhanza kulibe kumeneko. Hayi kulibe za nkhanza. Simudzamva kuti ku UTM tammenya munthu. Kulibe zimenezo. Simudzamva kuti tapita takaphwanya kwina kwake. Ifeyo Malawi muno munda amene tavutika zisango 2019 2020 tamenyedwa, tagendedwa, taucheredwa magalimoto, taphwanyiridwa magalimoto. Koma simudzamva kuti tapita ukabwezera. Ndife chipani cha mtendere, timalimbikitsa mtendere. Ndipo ngati Malawi muno anthu amafuna kuti mudzakhale mtenderedi weni osamakhala ndi dera lina lake lomaletsana kupita kuti uku simungapite. The only party is UTM because tilibe chigawo chathu. So all is set for the November convention. Yes. Ndalama mazipeza. Ndalama tazipeza, menda nenera zina zikubwera. Okay. Koma I mean a big chunk of it tapanga tapeza. Nthawi yatithera ndimafuna muyangane kamera iyo titathaukambirana zonse madzulo ano. Mneneri wa chipani cha UTM anali pa Times TV agwire iti imene agone nayo madzulo ano amalawa amene akutionera members of your party ndiye na amene amachita sympathize ndi chipani chanuchi. Over to you Njawala. Zomwe kwambiri. I think chimene ndingayankhule kwambiri chonena kuti pakadali pano tafikanapo kuti chipani chagwirana tonseno tikuyankhula zimodzi tikuyendera limodzi. Tinali ndi mavuto chifukwa cha kuchoka kwa mtsogoleri wathu and nzoyembekezereka olopa mudzi mfumu ikachoka pamakhala zambiri zochitika and ndizimene mmaziona zichi. Koma zonse zija tadutsamo tafika pano tikupita ku convention imeneyi ife sitikuitenga kuti ndi convention ya UTM yokha, ndi convention ya amalawi onse. Ndiye mutipempherere mutipatse maganizo anu kuti pamene tikasankhe mtsogoleri amene osatanga ngotukula UTM yokha komanso akhoza kutukula dziko lino. Chifukwa chimene chocho ndi chimene tikufunika kuti tipeze malingana ndi mmene mavuto tilili nawo. Ndikuthokozeni kwambiri nso mwapadera nonse Malawi chifukwa cha mmene mudatigwirira manja nthawi imene mtsogoleri wathu adatayika. Mwakhala nafe limodzi, kulira nafe limodzi komanso kutithandizira mbali zosiyanasiyana. Chimene chija ife tikukumbukirabe mpaka lero. Tiyeni tonse pamodzi tigwirane manja kuonetsetsa kuti legacy imene anatisiyira Dr. Chilima, munthu amene anali ndi masomphenya akulu kwambiri a dziko lino, amene tsiku lina akwaniritsidwe kudzera ku chipani chimenechi cha UTM. Mwa makandidate 6 iwa inu musapota nda? Ineyo ndikusapota onse amene akusapota legacy ya Dr. Chilima. Onse ndi aliyense amene akudziwa kuti akusapota legacy ya Dr. Chilima ameneyo inenso ndikumpanga support. Ma delegates na amene akasankhe amene akhoza kutitumikira. The Honorable Felix Njawala. Thank you very much for joining us today. You're welcome, sir. Pleasure. Umonso tunde mmene Banda anachezera ndi mneneri wa chipani chimenechi cha UTM Felix Njawala kukamba apo ndi